MSC Dorsing Ronghang SGB Evelson Rong Chehonapan Aman Kipi Thekthea Puthak Ningduk Kachapaklang Bornerja Bordega Timung Arongalong Akejapen Sekelangasai Kideng HDP along Kittertip Jutangaklam Kapang Thayasai Kecheng Kardom Piniprantam Bertalong Penili Sami Jilhan Sepi Non Arjikta Bertang Tonpen B Rongchehon Arong SGB Evelson Rongchehon Amethang Arada Tumapan Longle Apatake Klem Pijipura MSC Dorsing Rong Hangalong Kachingwai Dam Japan Kedamahon Aning Cepat Hidun Haksi Nangtur Pijipu Keterdon Pusi Akoipi Poloni constituency Kaparlo Center Ahitiadung Hetkedo B Rongchehon Arong SGB Evelson Rongchehon Kedamtang Matijong ni Pai Serke Parni Amethang Arada Sotomapan Kachimatha Par Pekajok Longle Apata Keklem PG Apanpura Poloni constituency IMAC Dorsing Ronghang Ahem Humri Damsi MSC Ahinpen Longle Apata Kepalong Vek Japan Kenang Sodalo Nang Tok Dunang Jipu Ke Hangdamahot MSC Dorsing Ronghang Abang Rongorat Dumapan Longle Apata Kepalong PG Apan Lo Nang Ketok Dunji Kalisi Aning Apaksi Nang Cepat Hidun Rong Pusi SGB Evelson Rongchehon Akoy Pipon Bangso Puthak SGB Evelson Rongchehon Pherangke Amayalong Kachithan Panatengke Niliphan Nangkapa Therakan Chota Kalilang Ladakpen Damnon Kalite Nangtur Phidji Lapen SGB Arpupenta Nangpasun Tuksi Anut Kaprek Abang Phophan Pirong Jiputa Nangke Therdon Sekla Pusi Chethan Pon La long pota bunai pusi rapen bahini rong pen bahini dam lo amat long pota bunai pusi ahem dam lo pet isi hang dam amat si alang bang nang pulo pet tane nang pidu naik te buyat si nang purong amat ne pan directly la nang check dar lo je thunoi damoi non manang tu pidei one pin si nang pu la pen do thulang wrong aphanta ni facility nang pipema puai hoita dolang towa nang pipema dongkor nang pipema hai hoita nang pulang ding nang pipema fil nang thok thema pulhai ta nang pulang la pen nang to tirim pen ala hem ta pen nang chingthu noi pu koma sin nang phan na chingthu da moi pu nai pu mati pu anta nang pulang la pen nang sokara kam thek thi plote sokari jambra kam ta klemri sokari jambra kam ta nang than pongji anut ka prekan pirongji pusi nang pudun nang therdun la pen non isison hoi ahin penta non alang yong si la son nang purong plote isison hoi ahin ta ning oi lagji la si non alang la son nang pudun ver plote rong arat aphan ba rong asar sokari jambra han yong si la son purong plote mo fit alang ta MSC Dorsing Ronghang Ahinpen Inut SGB Aphan Lapuson Manpen Kipi Thek Kelang Plot Lapen Kapathera Kapot Prabjen Pen Dia Chohang Vek Nang Jiputa SGB Evelson Rongchehon Ahinpen Pherangke Amayalong MSC Dorsing Ronghang Aphan Pachini Pon Phuloni Pen Dirchana Rongpi Karbyang Live Jambeli NGO tum pater pipansi Bornerja Bordega Tibungarong LP School Pathok Lamalong Aki Joypen Ame Kavi Kidukela Rada Tomapan Sekelangasai Kidengpon Mekle Chicharche Pulote Bangso Operathelong Ki Hondun Sungkrong Binong Lasi Bangso Operathelong Me Sempen Kaboche Dunji Lapen Kaching Thurdun Japan Pulote Eme Kachichardun Kenang Son Laso Angbong Penang An Abang Phabang Phetumki Apor Kali Pinpen Ame Kabenang Lapusona Tum Dandopu Jambeli NGO Tum Matha Parsik Ponpen Ame Kabe Abang Phabang Phetumapan Aphai Pangrom Ponse Kedamtang Matijang ni Phai Kri Isiarni Bordega Timungarong LP School Kapathuak Lamalong Meke Sotumapan Sekelangasai Kideng
ada porphai serkep malompen Nagaon ECR Eye Care Hub Hospital along a doctor satumpen chirapsi pinso arloso pangrompet bang throknar ke prapho ame kachicharte abang pho bang phiatomapan aki joypen selang ponno lapusona porhot Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana aloki dotum anki aki joypen ame kerak avarsai longji pusi sekelang a doctor ratumpen pachini pon Bordega timung arong along ake joypen sekelang pon nason thak thak kebang jilang arni break jama demalong sitami sekelang pon japan chisik pon bomlo pusi jambili NGO klembang atumpen pherang ke aphan nang pachini don langchi thingpen subhas terang karbeng long live takte non malong so phan berteng ton panik senang Nanglitum adamasar mai lapen kapre rong aje ki dunjia phan pindeng gaching thangja ka dure do ikma jongsi do pulo dangte matha ikri humri damignon pindeng pangrum akula ralong Northeast lapen Karbi Anglong along nong nam ka chithang klong bangphi designer Pirbi Bepi non hejong kapaklangmi so arlo atum kaching thanga pindeng pini pekok lapen wamkok kulara long kapaklangmi lang mesen do Nasi humri dam igra nali dum ning ke hanga tengpen chongwai dam ikha apen ka humri dam nang jadim lake la biarlong ke tok hanlo Puthot bertar jupon theklona HDP hondem timung arong adungalong Borjan Havar amaya hinpen Borjan Havar Karbi jutang ki ther thepa dimaklong langponsi kapang thera saitami ki klem pangchangpon phitlo Karbi jutang jubat lun kana chatai ki ther thep donang ji pojok kedamtang mati jong ni phai khre isiar ni pen Borjan Karbi jutang Havar amaya hinpen HDP hondem timung arong adungalong ki ther thep Borjan Havar Karbi jutang aklam kapang thera sai cheng ponno Borjan Karbi jutang amai phu Jona Singh teron pen sayang deng Japon lemsi bangso alongklam kopia phansi kapang thai ponang kokma aputhak chunbang Jona Singh tok di pensi than paklar pon Karbi kur pho ejang hanjang lijang tungjang lapan khronjang atumpen hemphu mukrang lapan rasingja longmer jang atumaphan horbongar nam patam ponsi cycling pangcheng ponno kapang thai asai ke chenghot KLNLF dun maifu habi tokbi UPDS baram munthi parsek langni pilongri arts debentimung lapen KCS therapy pendang sorkari ronga sar lapen ronga sar tamta chitong don mekpano nalo tumda asu kini ka chingru bangke dak borda nangkang atau kanu kithe ki din jidwa adhenil tum kining penan kona ningkan on stem me kar diye yeli tum kilun ki kana chatai yeli tum kithe thik ka bida de joni haji kini bangke kado ko be ladak ki klem bang ke klema ham hang yeli tum hawara mai kongchun bang penceng lok yeli tum kado ka be abang ku am stem lapen yeli tum dak la borda na along idorong sa rubasa sorkari sorkaman penceng lok
lapen nili tum lada ka borjana long atau so political atum anson sistemi ki thigiding atum an sistemi ni tum jingwai jing sai pen borjana long ki do an asong lada KSA penjeng lok PNC penjeng lok political hamphang asong do an sistemi nili tum jingwai lo la so borjan habara maya hin pen ke isia chatai kithi thi bedim kilun ki kanadim ilitum kenon pangke athai iltum hinangpu pen pusi niltum pini penan niltum dak cheklion thong mak dolo la so kami claim arong niltum arong asa ruwasa la pen ke lengdun klingsa ko hamphang asong do an nak kithi kiding dum ta chitong nam lo la jolo so chitong a pen pinian bangke niltum rat det ta me ja kong rang dak nang pintu du Labangso Hawar Karbi Jutang Aklamapan Longli Chiri Phokepan Panong Ponno Lapen Laso Achataya Klamamen Vojaro Aklampusi Amen Tami Airpon Pitlo Bokajan Panananterang Karbenglong Live APHLC asonga jakong kapang tang ponjapan kedam tang matijong ni phai khri isiarni lakha ingko raisi borjan constituency pharman youth wing pen women wing sengponno APHLC Ratcharia song ajakong kapang tang ponjapan mati non kibangji MLA election hot ke claim kedam kapang tang ponjapan pura kedam tang matijong ni phai khri isiarni lakha ingko raisi borjan constituency pharman HDP along APHLC youth wing pen women wing ke sengpon Bangso ke sengalong James Rengma phan maiphu Hemai rongpia phan dun maiphu lapen angtang rongpia phan chunbangar pu peksi women wing along basa PB pia phan maipi Radha Hanse pia phan dun maipi lapen Sila rongpi pia phan chunbangar pu pekponno Aro ke seng amailong APHLC TRP women wing pen maipi Rita Kramsapi legal cell Samson Teron Bogajan Legislative Assembly in charge Bongpo Kathar polling station in charge lapen Nimarli atumta Chetongdon Rinti Dilaipen Bija Rongpi Karbenglong Live Tangte pini prime time berta kelopon sakang toniklo domi thakmi kardom